Socheng Dhanta constituency ki parlopon Thedong LP school pathu aklamalong mass joining amai ke padoponalong don phokebra ner ke bahem tunatum amethanga songalong pen chi oponsi BJP a songalong ching bedon laben krener kep sabhab group ate thi hek message ji aterang tinatuma phan saving machine isi lapen hon bundle hinini pajirpon lapen herai ke klopen ahem kana hokduna hem tunatuma phan tarpolin ICC lapen chiti malan don pharo ise hem tunatuma phan Karbianglong Autonomous Council EM kacherong pipiari dengpen pajirpon lapen MLA Dorsing rong hanga hin pensatami MLA scheme pen Socheng Dhanta constituency apartment kuti hinira lak thong kebra pho atangka thikpon lopusi pachini pon kedam thang ni phai khrener kep arni Thedong LP school pathu aklamalong armu gachi pagamai kapadopanalong ronsing terona hin pen mai chapa hem phuponsi mai chengche prang kalitang din dial upaidhyay lapen Shyama Prasad Mukherjee atuma phan chikimo milur kaipon pen mai pangcheng ponlo labang so amaya long MLA Dorsing rong hanga hin pen Thedong pathu aklam kapathi muchorjia phanpura lak ke batangka panong piponlo lapen open stage isi Thedong along ki piponjia phansatami lamchak chipitekan lapen EM ka cherong pipia hin ben satami tobar ke tangpon perong an satami ka patangpon ejia phan lamchak chipi ponsi non ke wangja ki liga phan satami ongdung vote pen ki haija phan than pachini pon la so lo ni si ni li ni pen jing lai si school hum thong yu hum school long 50 lakh ICDS RM center ki ni hum thong yu hum ki kimia nam 25 lakh ka do ka ve ni li apende isi open stage dealing on an nang dum dak Socheng Dhanta constituency phan 2 koটি 35 lakh atangka nili sanction et lo akam claim bomb lo jeklo yon boy dokta hera seta la Socheng Dhanta constituency phan det si nili kuti ni la lak thongke pra phoan nili panong si ni don khorot bomb lo bangso amaya long manpeng aluhia manpen MLA Dorsing rong hang EM ka cherong PP ke shop timung Sem Ingleng Socheng Dhanta mondolamai phu lapen chunbang Komal Singh Teron anparta Podma tok BP lapen rong khre siarong asaratum chetong dumsi ing samjin pen pachunpon bangso amaya long APHLC Rachariya songpen don thongkebra nerkep independent pen don ni lapen Congress Rachariya songpen don khrener kebatum amethanga songpen chi OC kaddo kabe don phokebra ner kebatum BJP Rachariya songalong jingbedun news report Bikram Teron Karbianglong Live